Halo, berita Mission pada sahabat ini bertajuk Dibaptiskan Semula. Kisah hidup Salom dari negara Portugal. Salom telah dibaptiskan ketika dia masih bayi, tetapi dia tidak mengikuti doktrin gereja ibu bapanya. Pada pandangannya, ada sesuatu yang kelihatan tidak betul tentang ajaran gereja. Apabila Salom semakin dewasa, dia berhenti pergi ke gereja sama sekali. Dia tidak mahu ada kaitan dengan gereja. Tetapi dia masih percaya kepada Tuhan dan meminta petunjuk daripadanya. Salom mula berpikir banyak tentang Tuhan apabila cucunya yang berusia 4 tahun, Georgie, telah mendaftar di sekolah Seventh-day Adventist di Pulau Madeira, Portugis. Pulau ini terletak 1,5 jam dengan kapal terbang di selatan Portugal di luar pantai barat Afrika. Keluarga itu tidak bercadang untuk menghantar Georgie ke sekolah Adventist. Ibu budak lelaki itu membawanya ke prasekolah awam selama beberapa hari. Tetapi kemudian Georgie mula menangis apabila ibu meninggalkan dia di sekolah. Georgie meraung. Tiada siapa yang dapat memahami mengapa Georgie menangis. Ibu bapanya tidak tahu apa yang perlu dilakukan. Salom tidak tahu apa yang perlu dilakukan. Kemudian budak lelaki itu dan ibu bapanya pergi ke Funchal, bandar terbesar di pulau itu, untuk melaksanakan beberapa tugas. Semasa mereka sekeluarga menjalankan urusan mereka melihat sebuah sekolah yang kemas dikelilingi pagar dengan pintu pagar besi. Mereka masuk ke dalam untuk melihat lebih dekat. Sebaik sahaja Georgie melangkah ke kawasan sekolah, dia berkata, "Saya suka sekolah ini." Kemudian dia melihat kanak-kanak lain bermain di taman permainan. "Saya tidak mahu pergi ke sekolah yang satu itu," katanya. Dia memandang ke arah ibu dan ayah dengan keazaman yang tinggi kelihatan di wajahnya. Menghentakkan kakinya ke tanah dan dia menjerit, "Saya tidak mahu pergi ke sekolah yang satu itu." Oleh itu, Georgie telah didaftarkan di sekolah Adventist. Para guru membenarkan Salom menemani cucunya ke kelas untuk 2 bulan pertama untuk memastikan dia menyesuaikan diri dengan baik di sekolah. Salom menyukai sekolah itu. Dia suka guru-guru. Jelas sekali Georgie juga menyukai sekolah itu. Dia tidak pernah menangis atau meminta untuk pulang. Seorang pastor gereja Adventist yang mengadakan kelas Alkitab di tingkat 2 sekolah itu menjemput Salom untuk mengambil bahagian dalam pelajaran Alkitab. "Saya tidak kisah untuk mengadakan pelajaran Alkitab," jawab Salom. "Saya boleh pergi ke pengajian Alkitab pada bila-bila masa, tetapi saya tidak mahu dibaptiskan kembali." Dia tidak pergi ke pengajian Alkitab. Selepas beberapa lama, Georgie dan ibu bapanya mula menghadiri pertemuan doa setiap hari Rabu di sekolah. Kemudian ibu bapa itu mula mengambil pelajaran Alkitab. Melihat bahwa mereka sedang belajar Alkitab, Salom bersetuju untuk belajar Alkitab. Tetapi dia berkeras bahwa dia tidak mahu dibaptiskan kembali. "Saya telah dibaptiskan ketika saya dilahirkan," katanya. "Saya tidak perlu dibaptiskan lagi." Salom datang ke pertemuan untuk belajar Alkitab dengan seorang anggota gereja bernama Anna. Pada permulaan pembelajaran Alkitab yang pertama, Anna menundukkan kepalanya dan berdoa memohon kehadiran Tuhan. Pada akhir pembelajaran Alkitab, Anna bertanya, "Adakah Anda mahu berdoa lagi?" Salom menggelengkan kepalanya. Itu adalah pembelajaran Alkitab pertamanya. Dia mempunyai perasaan bercampur aduk tentang apa yang sedang berlaku. Anna mencadangkan untuk menyanyikan lagu. Salom bersetuju. Anna membuka sebuah lagu pujian dan mengangkat buku itu supaya dia dan Salom boleh menyanyi bersama-sama. Anna mula menyanyi, "Akulah tukang periuk, engkau tanah liat." Serta-merta Salom menangis. Dia coba, tetapi dia tidak boleh menyanyi sepatah pun. Terkejut, Anna berhenti menyanyi.
Dia bangun dan memeluk Selom dengan erat. "Jangan menangis," katanya. Lagu itu sangat bermakna buat Selom. Dia menjelaskan bahwa lagu itu yang dipilih Ana secara rawak telah dimainkan pada upacara memperingati ibunya. Ana juga mulai menangis. Kedua wanita itu menangis bersama. Selom meneruskan pembelajaran Alkitab dengan Ana. Dia belajar tentang contoh pembaptisan Yesus dengan cara diselamkan. Dia melihat bahwa Alkitab tidak mengajarkan pembaptisan bayi. Dia juga pergi ke pertemuan doa bersama cucunya dan ibu bapak cucunya. Kemudian, ibu bapak cucunya ini mengumumkan bahwa mereka merancang untuk dibaptiskan. 2 minggu sebelum pembaptisan, Selom memanggil Ana. "Saya mau bercakap dengan pastor," katanya. Ana meneka apa yang ada dalam pikiran Selom. "Adakah Anda mau melakukan apa yang saya pikir Anda mau lakukan?" dia bertanya. Pastor itu terkejut bahwa Selom ingin dibaptiskan setelah begitu berkeras tidak mau dibaptis kembali. Dia mencadangkan agar Selom mengambil masa untuk membuat keputusan. Selom memberikan hatinya kepada Yesus dalam pembaptisan 5 bulan kemudian. Hari ini, Selom melayani di Jabatan Pelayanan Wanita di Gereja Adventist. Bapak Georgie ialah seorang elder gereja dan ibunya seorang diakonis. Georgie telah dibaptiskan ketika dia berusia 12 tahun. Sehingga hari ini, Selom tidak paham mengapa Georgie menangis di prasekolah awam dan gembira pula di sekolah Adventist. Tetapi satu perkara yang jelas ialah, disebabkan Georgie pergi ke sekolah Adventist, hidupnya telah berubah sepenuhnya. "Roh Kudus menyentuh hati saya," kata Selom. "Ketika itulah saya tahu bahwa saya perlu dibaptiskan." Pendidikan adalah cara utama gereja Seventh-day Adventist mengongsikan berita baik tentang kedatangan Yesus tidak lama lagi di Portugal. Sebahagian daripada persembahan Sabat ke-13 kuartal ini akan membantu mengembangkan pendidikan Advent dengan membuka sekolah rendah di Setúbal, Portugal. Terima kasih karena merancang persembahan yang murah hati.